Seall a h-uile duine agus fàilte a-rithist. Seo an dàrna leasan phonics againn, phonics na Beurla. Tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh agus a litreachadh. Ceart ma-thà, tòisichidh sinn le bhith coimhead air clàr fuaimean Dhùn Èideann. Gabhaibh grèim air a' chlàr agus nì sinn sin còmhla. Air a' chiad loidhne, tha sinn a' dèanamh nam fuaimean a bhios sinn a' sìneadh còmhla às dèidh trì. Aon, dhà, trì. F, l, m, n, r, s, v, z, sh, th, ng. Mìorbhaileach. An dàrna loidhne, na fuaim a bhios sinne a' bogadaich còmhla às dèidh trì. Aon, dhà, trì. B, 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 c, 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 d, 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 g, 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 h, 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 j, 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 p, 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 qu, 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 t, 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 w, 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 x, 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 y, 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 ch, ch, ch. Sgoinneil, agus an loidhne aig an deireadh, 's e na fuaimreagan. Corragan deiseil, cuiridh sinn a' chiad còig fuaimreagan air ar corragan. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Trip mu dheireadh. A, e, i, o, u. Sgoinneil. An uair sin, an fheadhainn a tha a' tòiseachadh le A nan ceann-litrichean, airson sin, cleachdaidh sinn ar rùdan. Às dèidh trì. Aon, dhà, trì. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Trip mu dheireadh. A, E, I, O, U. Tha dà fhuaim ann aig an deireadh. Às dèidh trì. Aon, dhà, trì. Ow! Oi! Ow! Oi! Trip mu dheireadh. Ow! Oi! Sgoinneil! Sin againn clàr fuaimean Dhùn Èideann seachad an-dràsta. Nise. Dèanaibh deiseil airson na fuaimreagan air na cairtean. Bidh mise a' sealltainn dhuibh a' chairt, canaidh sibhse e, an uair sin mise, sibhse, mise, sibhse. Sibhse ga ràdh trì tursan, mise ga ràdh dà thrip. Sin am plana. Ok. Oh, blow the snow. Oh, blow the snow. A, make a cake. A, make a cake. I, nice smile. I, nice smile. Mm. Mm. Earl, whirl and twirl. Earl, whirl and twirl. Ooh, look at the book. Ooh, look at the book. Ooh, look at the book. Ink, ink, ink. Ooh, poo at the zoo. Ooh, poo at the zoo. Math dha-rìribh, chaidh sinn seachad air na fuaimean a tha sinne air a dhèanamh roimhe. Nise, chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh, siud a' chairt agamsa an seo. 'S e, oopsie daisy. 'S e, oh, phone home. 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 Glè mhath. Oh, phone home. Sin am fuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. Mar a chunnaic sibh, dìreach mar a bha I, nice smile, 's e split digraph a th' ann. Tha sin a' ciallachadh gu bheil magic E an sàs ann. Nise, coimheadaidh sinn air an lùr agus leughaidh sinn na faclan seo còmhla. O. O. Fo. Fo. Hopeless. Hopeless. Tomato. Tomato. Hotel. Hotel. Chose. Chose. Clothes. Clothes. Nise, cuiribh pause air an fhilm a tha seo. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh sìos na faclan a tha sin air a' bhòrd-gheal agaibh fhèin, agus gun seall sibh gur e split digraph a th' ann. An uair sin sgrìobh sìos trì Dè na faclan O eile agadsa? Cuir pause air an fhilm. Ceart ma-thà, fàilte a-rithist. Nise, 's e Magic E a th' ann a-rithist, oir 's e split digraph a th' ann. So sgrìobh mi na faclan sin air a' bhòrd agus cuiridh sinne Magic E riutha. N, O, T, not, T, O, T, tot, H, O, M, hom, R, O, P, rop. Ach chan e idir na faclan sin a tha sinn ag iarraidh an-diugh, ach tha sinn ag iarraidh Magic E. An àite not, 's e a th' againn ach note. An àite tot, 's e a th' againn ach tote. An àite hom, 's e a th' againn ach home. An àite rop, dè th' againn ach rope. Nì sinn sin a-rithist. Not, note. Tot, tote. Hom, home. Rop, rope. O a' dol gu O. O phone home. 'S e O phone home an digraph a tha sinn a' dèanamh an-diugh, ag ionnsachadh gu bheil buaidh mhòr air Magic E air O, a' dol gu O. Math dha-rìribh, ceart ma-thà. Tha mi dìreach a-nis a' cuimhneachadh, oir cha do rinn sinn sin air a' video mu dheireadh, na wow words, duilich, oh, tha sin car o mo cheann. Smaoinichibh mu dheidhinn wow words O phone home. Sgrìobh mi sìos a dhà a tha seo. Gabh peann, gabh bòrd geal, tha mise a' dol a ràdh an fhacail, tha sibhse gu bhith an sgrìobhadh sìos. A' chiad fhacal mìorbhaileach, 's e explode. Explode. X, P, L, O, D. X, E, X, P, L, O, Magic E, D. Explode. Sgrìobhaibh explode sìos air a' bhòrd agad. Explode. Seallaidh sinn na bùird. Ann an trì, a dhà, a h-aon. Explode. Math dha-rìribh. Dàrna facal mìorbhaileach agam dhuibh an-diugh, 's e strobe. Strobe, seòrsa solas priobadh ann. Strobe. S, T, R, O, Magic E, B. S, T, R, O, B. Strobe. Sgrìobhaibh strobe sìos. S, T, R, O, Magic E, B. Strobe. Seallaidh sinn na bùird gu chèile, ann an trì, a dhà, a h-aon, strobe. Sgoinneil! Nise, faclan fuadain, faclan nach eil a' dèanamh ciall sam bith, dè mu dheidhinn quod. Quod. Qu, O, D. Qu, Q, U. Qu, O, Magic E, D. Qu, O, D. Sgrìobhaibh quod sìos. Qu, O, D. Quod. Seallaidh sinn gu chèile. Ann an trì, a dhà, a h-aon. Quod. Qu, O, D. Math dha-rìribh. Facal mu dheireadh, facal fuadain eile. Trope. Trope. T, R, O, P. T, R, O, Magic E, P. Trope. Sgrìobhaibh trope sìos. T, R, O, P. Trope. An tuirt mi trope no trope? Trope, nach tuirt. Sgrìobhaidh mise ceàrr sin. Trope. T, R, O, P. Trope. Seallaidh sinn gu chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Trope. Ceart. Seo sinn, ma-thà, sgrìobh sinn na faclan. Sgrìobh sibhse na faclan agus a-nis 's e àm a th' ann airson sentence àraid. Tha sinne air a bhith ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh. Nise. Sentence sgoinneil, tha sinn a' tòiseachadh le fosgladh inntinneach agus bidh deagh phingachadh againn ann. Ceart ma-thà. Exploding bones arose from the smoke. Exploding bones arose from the smoke. Sibhse. Exploding bones arose from the smoke. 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 Puingeachadh, tòiseachadh le litir mhòr. Exploding bones arose from the smoke. Clisg phuing. Exploding bones arose from the smoke. Clisg phuing. Exploding bones arose from the smoke. Trip mu dheireadh. Exploding bones arose from the smoke. Exploding bones arose from the smoke. Gabh grèim air bòrd geal is peann agus sgrìobhaidh sinn sin ri chèile. Litir mhòr aig an toiseach. X, P, L, od. Cuimhne agaibh an deachan 's a tha e le magic E? Thoir air falbh E aig an deireadh, thoir air falbh magic E, cuir sìos ing. Exploding bones arose from the smoke. Clisg phuing aig an deireadh. Exploding bones arose from the smoke. Dèanaibh deiseil a' bhòrd agadsa, litir mhòr agus clisg phuing ann cuideachd. Ceart. Seallaidh sinn na bùird dha chèile ann an trì, a dhà, a h-aon. Exploding bones arose from the smoke. X, P, L, O, tha magic E air a dhol air falbh, ing. Exploding bones arose from the smoke. Sentence sgoinneil le magic E, o, fòn, home. Ceart ma-thà. Tha sinne a' dèanamh fuaimean na Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh. A-nis tagh tilleadh, agus anns an jotter agadsa, bidh sibhse a' sgrìobhadh sentencean, paragraph air neo fiù 's sgeulachd le na faclan o agaibhse. Gabhaibh spòrs agus chì mi sibh an ath-thuras. Toodaloo!